Allah'a bin şükür Ertuğrul. Burada aramızdasın. Nasıl oldu bu? Yaşayacak. Düşmanlarıma cihanı dar edecek daha vaktim varmış. Emir Saadettin. Hepimiz seni öldü bildik. Toprağa verdik. Toprağa verdiğiniz benim değil, bana tuzak kuranlardan birinin cesediydi. Pek iyi, pek iyi. Bunca vakit neredeydin Ertuğrul Bey? Bir köle tüccarının eline düşmüştü. Lakin çok şükür kurtuldum. Buradayım artık. Ala. Ala. Hoş gelmişsin. Biz de tam hayırlı bir işi tamamına erdirmiştik. Kardeşim Dündar'ın Hanlı Pazarı satmak için burada olduğunu bilirim. Lakin kayıya şer olanın hiç kimseye hayrı olmayacağını da bilirim. Buna mütevellit bu mukabelelerin benim gözümde zerrece hükmü yoktur. Sen ne dersin Ertuğrul Bey? Dündar Bey mukaveleye kayıların mührünü bastı. Şahitlerin huzurunda Bahadır Bey'in altınları aldı. Elimde kayı mührünün olduğu bu anlaşma olduktan sonra senin de sözlerinin hükmü yoktur Ertuğrul Bey. Ertuğrul. Sen babamı nasıl sıyırsın? Ertuğrul. Bu neyin telaşıdır Bahadır Bey? Oğlunla bir olup cesedimden parça koparmak için beklemekten sıkılmış bir halin var. Bahadır Bey. Kılıcını kınında tutasın. Bu toprakların uç beyi benim. Hanlı Pazar benim malımdır. Satmıyorum. Ya hepiniz elime kanınızı bularsınız ya da bana itaat edersiniz. Çavdarların beyi Bahadır kimseye itaat etmez Ertuğrul Bey.